Ngepun ke isi berita enggau pemutus Sarawak nangkup peminta dunya nyebela pemansang enggau pemeruan rampa menua udah mujur nyagu kandang menua tu ba luan ke lebih tinggi agi nyadi pengeluar kuasa beresi. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah inisiatif temu dipejalai ke Sarawak nyukung peminta tu ia berjalai ke ekonomi digital yang diatur nyerinih pemansut yang dikembuan kandang menua tu serta cara ti betul ngintu rampak menua Sarawak. Asil serenihnya mai ngagai pengawak mansut ke kuasa gadung baka hidrogen nyentuk ke ngangkat ke Sarawak. Jadi pengemudi bak sektor baka menua maju bukai. That's why kita mengambil bahagian dalam pengeluaran hidrogen daripada air yang kita ada, H2O. Jadi sebab itulah sampai hari ini, it seems that we are in the front line in producing hydrogen even among developed countries. Dan satu-satunya sebab mengapa Jepun memberikan pengiktirafan kepada saya, kerana Jepun juga mengiktiraf bahawa Sarawak is in the forefront of new energy in the world. Ia nyebut jakonya buat pengerami makin lemai awam besar Trinia Sarawak Dayak National Union SDNU di kena hari lima. Kuya agi, inisiatif Sarawak ngemput tekat air bakun hari perintah besar udah meri kuasa ngagai kandang menua tu ngemansang ke kuasa. Pemujur tu meri awak ngagai Sarawak ngawal diri bak perambu ASEAN Grid sehari tu nunjuk ke pangku pengawak besar kandang menua tu bak pemansut kuasa bersih serantau. And I am very confident that we will become a major world player in the new economy. Terpaksa mesti ada ambition. Not only jago Malaysia, we want to be jago at least ASEAN. Nengah pemujur tu, Datuk Patinggi Abang Zohari andal kenya dekat meri pemain besar ngagai semua rakyat Sarawak nada ngira penatai sida. Sama datai, Presiden SDNU timbega penyanding penemu ba Opis Premier Sarawak, Industri Pemakai, Komoditi enggau Pemansang Kandang Menua, Tan Sri Datuk Sri William Mawan Ikom, Sapit Presiden SDNU timega Chairman Pengatur Pengerami, Insinyur Christopher Gira Sambang, Mandal Presiden Kanan SDNU Lieutenant General R, Datuk Stephen Mundau, Chair, Chairperson Serakup Induk Dayak Sarawak, SIDS, Datuk Alice Jawan serta temuai di Pebasa Bukai.